Oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat rekan semuanya para subscriber channel YouTube TV Semeru. pagi yang cerah ini tepatnya hari Sabtu ya tanggalnya tanggal 2 November 2024 Ya pagi yang cerah ini kami akan berbagi info buat rekan para subscriber semuanya Bagaimana perkembangan kelanjutan pemasangan sebagai ACP ya Kita ikuti rekan Ya, tepatnya hari Sabtu ini ada sedikit perkembangan ya tentang pemasangan ACP atau aluminium composite panel. Mohon dikoreksi, rekan. Ya, mohon dikoreksi sekali lagi, apakah benar ini namanya ACP atau aluminium composite panel? Ya, yang mengerti dan yang mengetahui, mungkin dari sisi bidangnya ini memang menguasai silakan dikoreksi rekan tapi mohon maaf sebelumnya buat rekan semuanya para subscriber ya oke kita akan melihat secara dekat bagaimana hasil pemasangan kemarin ya hasil pagi ini kita lihat sama-sama untuk yang baru ketemu silakan dukung kami dengan cara like, komen dan subscribe. Oke, kita lihat langsung rekan bagaimana perkembangannya. Ya, inilah yang berwarna biru ini kalau tidak salah mohon dikoreksi rekan, ya atau betul ini namanya ACP atau aluminium composite panel ya. Sekali lagi mohon dikoreksi yang mengetahui bidangnya ini silakan di komentar ya rekan ya nggak masalah agar kita bisa berbagi wawasan tentunya seputar proyek ini ya atau barang-barang material yang ada ini oke inilah gambaran yang ada tepatnya hari Sabtu pagi hari ini rekan ya di luar daripada ini juga warga tampak juga ya berolahraga pagi hari ini rekan ya. Hari Sabtu yang cerah ini dimanfaatkan oleh para warga untuk olahraga. Nah, ini cukup ramai pagi hari ini rekan ya. Ya untuk kegiatan warga olahraga di sini untuk sementara Memang pagi hari ini belum ada para pekerja yang beraktivitas. Artinya memang masih di bawah daripada jam kerja, rekan ya. Ikuti terus rekan bagaimana ya inilah perkembangan daripada pemasangan ACP ya, aluminium composite panel. Mohon dikoreksi kalau itu salah atau memang kurang benar. Nah, kami hanya merabah-merabah saja ya. Nah inilah perkembangan tepatnya hari Sabtu rekan. Coba nanti kita akan geserkan ya, ngambil yang berbeda lagi ya. Ah ini dari jarak yang agak jauh kami ambil Nah, ini tampak tinggal sedikit lagi, rekan. Ya, rupanya ya, nah, benang biru itu nanti tinggal sedikit lagi, udah mencapai mungkin sekitar berapa hari lagi ya. Nah, ini akan terpasang lunas, akhirnya ACP-nya ini, rekan. Ya, cukup luar biasa pagi hari ini, walaupun belum ada aktivitas, tapi hasil yang kemarin, nah, ini udah bagus sekali ya. ya sambil kita melihat secara dekat lewat kamera yang ada ini rekan silakan dipahami dan di sini juga tampak hasil-hasil yang sangat signifikan tentunya ya ya sambil kita lanjut menatap dengan wajah stadion kanjuruan ini tidak lupa Doa terbaik tentunya buat para subscriber channel YouTube TV Semeru. Semoga semuanya senantiasa diberikan keselamatan. Kami hanya mampu berdoa buat semuanya, diberikan keselamatan, kesehatan selalu bersama keluarga, dan dimurahkan rezekinya, dijauhkan dari segala yang kurang berkenan tentunya. Tetap bahagia bersama keluarga di rumah. Demikian juga buat para pekerja, kami senantiasa berdoa juga, ya, tidak lepas. Setiap kami tayang, selalu berdoa buat para pekerja juga. Semoga senantiasa selamat selalu dalam aktivitas pengerjaan di dalam renovasi stadion Kanjuruhan ini, yang mana uh, proyek. Renovasi Stadion Kanjuruan ini yang ada di Kabupaten Malang, ya, Kecamatan Kepanjen, nah, ini dalam naungan uh, PT Waskita Karya dan Abi Praya sukses selalu tentunya dari kami buat kedua PT tersebut. Ya, kita ikuti rekan. Nanti perkembangan bagaimana di sisi yang berbeda ini tampak ornamen yang sudah menggeliat bagus, indah, cantik, molek seperti ini. Di sisi lain memang sudah ada perkembangan-perkembangan beberapa hari ini ya. Mungkin ada dua hari perkembangannya sudah sangat bagus. Nah, di sini ada pelebaran-pelebaran artinya pemerataan ya. Pemerataan tanah sudah dilakukan dengan baiknya ya. Dan di gundukan-gundukan ini sudah tampak semakin rata, pemandangan menjadi luas. Akhirnya, nah, nanti kita melihat bagaimana pemasangan pagar berikutnya. Rupanya, pagi hari ini perkembangan untuk pemasangan pagar uh, udah cukup luar biasa, ya. Uh, di sini juga. Sudah ada penyiapan, ya, perencanaan untuk pembangunan monumen, ya. Uh, ini kita ikuti rekan, ya. Kalau kita lihat, ya, dua hari yang lalu, kalau nggak salah, kami melihat ini masih ada pemasangan besi-besi, ya. Waktu itu, ya. Tapi sekarang ya bersyukur, artinya sudah mulai rata lagi ya. Jadi, pemasangan besi sudah mulai tertutup. Nah, ini inilah hasil gambaran-gambaran yang sudah kami tayangkan, dan memang kami update terus perkembangan daripada renovasi stadion Kanjuruhan ini. Tapi di sini memang tampaknya sangat luar biasa, cepat ya pengerjaan dalam hal ini ya untuk. Pembangunan monumen ini sendiri, ya, tampak di sini. Ya, itu sudah terpancang beberapa besi. Ya, ini, ya, itu artinya ya, awalnya baru penggalian waktu itu, ya, baru dasar penggalian. Tapi pagi hari ini sudah tampak ya, udah bagus, ya. Hasilnya udah luar biasa, cepat ini, ya. Nah, ini termasuk cepat, ini rekannya dari berapa hari sudah mulai punya dasaran seperti ini ya itu ya coba kita ikuti terus rekan ya ya sebelum kita sepil yang berbeda lagi rekan ya mohon berkenan ikhlaskan hati untuk berikan dukungan kepada kami dengan subscribe klik subscribe nya subscribe itu gratis dan cukup sekali ya Oke, kita geser lagi rekan. Ya, di sini tampak dari sisi yang berbeda kita melihat uh, atap tribun VIP dari sisi yang berbeda ya. Nah, uh, jadi pemasangan pagar uh, coba dilihat untuk pemasangan pagar pembatas daripada stadion ini sendiri. Tampak ini masih warna dasar ya, ini ya saya sepertinya yakin bahwa warna dasarnya hitam ini ya nah untuk tiang-tiang sendiri udah terpasang dan beberapa sebagian ini di bagian sisi ini ya bagian sisi ini aja udah terpasang pagarnya rekan ya nah udah cukup lumayan artinya nah udah cukup bagus ya Kalau kita bisa melihat hasil pengerjaan-pengerjaan selama ini, memang sudah cukup cepat, ya, menurut kami. Ya, mohon maaf, ini sudah cukup cepat bagi kami, ya, dengan terbentuknya dan pemasangan-pemasangan pagar, pembatas, dan lain sebagainya, termasuk pemasangan atap mulai dari kerangka atap sampai atap nah, itu udah terselesaikan semua rekan ya ya akan kita ikuti terus rekan ini tampak di sini pagar pembatasnya yang warna hitam ini ya nah itu artinya ini warna dasar ini bener kayaknya ya ya kita tampak seperti ini yang pagar dasar hitam ini kita akan bergeser kan ya akan bergeser melihat pagar yang panjang artinya hasil pagar yang panjang dengan warna dasar ya ya coba kita ikuti rekan ya ya ini salah satu gambaran rekan ya Ya untuk pagar sendiri ini padahal beberapa hari yang lalu belum begitu penuh rekan ya Tapi pagi hari ini tepatnya hari Sabtu ini juga sudah memuaskan pemasangan hasil pagar pembatas daripada stadion Kanjuruan ini Nah tampak di sini rekan ya cukup panjang hasilnya ya sampai hari Sabtu pagi ini ya Ya oke, okay. nanti rekan akan kami bawa uh, melihat bagaimana tiang-tiang uh, daripada pagar ini sendiri yang belum dikerjakan. Pagi ini mungkin pagi hari ini atau hari ini akan dilakukan pengerjaan pemasangan daripada pagar-pagar uh, yang hitam ya, warna dasar ini. Coba kita nanti akan geser tapi melihat dulu hasil perkembangan yang kemarin dengan yang saat ini sangat berbeda rekan ya tampak seperti ini. Nah, ini udah rupanya sudah memenuhi ya. Memenuhi bagian sisi daripada tiang-tiang pagar pembatas ini tersebut ya. ya kita coba ikuti pagar ini ya kan perlahan perlahan tentunya ya ini udah sampai di bagian ujung ya nah, ini udah di bagian ujung nah, nanti kita akan geser lagi ya terlepas pandangan ornamen yang di bagian atas itu rekan udah bagus juga ya dan hampir 100% semuanya udah dikelilingi ya rupanya ini ya nah coba nanti kita akan bergeser lagi setelah melihat warna dasar daripada pagar pembatas oke kita geser lagi rekan Ya, seperti ini yang kami sampaikan tadi di awal, bahwa masih ada tiang-tiang pagar pembatas ini yang masih dalam tahap pengerjaan, rekan. Ya, ini dalam waktu singkat, baru beberapa hari lagi, pasti ini akan bisa tertutup semuanya, ini rekan, karena contohnya beberapa hari yang lalu masih terbuka dan ini sudah terpasang semua yang tadi, ya, tapi tinggal sisa sedikit ini akan bisa terselesaikan semuanya ini saya yakin ini ya ya sambil melihat tiang-tiang uh, bagian pagar pembatas ini nanti akan kita geser melihat di sisi lain ya pemasangan ACP ya hasilnya ACP yang dari sisi yang berbeda tentunya kita akan ajak rekan melihat pemasangan lanjutan aluminium komposit panelnya bagaimana ya kita lihat dari sisi yang berbeda untuk itu jangan di skip rekan ya terus ikuti Ya, rekan saya ajak untuk bergeser dulu ya sambil melihat nah ini merah-merah ini ya tuh samping di atas juga demikian kita akan bergeser rekan melihat nah, perkembangan ACP. Iya, ini salah satu perkembangan tinggal sedikit lagi rekan sebenarnya ya. Tinggal sedikit lagi, mungkin hari ini, dua hari lagi udah tertutup rapat. Ini sepertinya begitu, ya. Sepertinya begitu, itu kita harap dan kita berdoa terus, rekan. Ya, mudah-mudahan para pekerja ini terus semangat diberikan keselamatan selalu, dan tentunya sehat, ya. Tanpa sehat, tidak akan bisa berbuat apa-apa. Ini benar, ya, yang penting sehat, ya terus bisa semangat lagi ya dan terus berikan keselamatan tentunya nah kita lihat lagi rekan iya pengerjaan ini sendiri dalam rangkanya renovasi ini diharap bisa rampung bisa selesai di dalam bulan Desember tahun ini rekan paling tidak akhir tahun ini sudah bisa terselesaikan bisa mencapai 100%. Mudah-mudahan rekan harapan dan doa kita semuanya tentunya ya. Nah, inilah perkembangan daripada pemasangan aluminium composite panelnya ya. Tidak lupa juga buat rekan para subscriber channel YouTube TV Semeru, kami mohon maaf bila ada penyampaian kami yang kurang berkenan. Mungkin ada salah kata atau salah tutur kami dalam penyampaian. Sekali lagi, kami mohon maaf, rekan. Ya, perkataan yang kurang berkenan mungkin hasil daripada visual video kami kurang bagus kiranya mohon maaf rekan bukakan pintu lapangkan dada buat kami semua mohon maaf rekan dari segala keterbatasan kami semua ini kami padahal sudah maksimal berupaya untuk memberikan yang terbaik buat rekan semuanya tapi kemampuan kami ya sebatas ini sekali lagi mohon maaf rekan ya nah ini bahan-bahan konstruksi yang siap untuk dinaikkan rekan Demikian rekan yang bisa kami tayangkan, kami sampaikan sedikit informasi ini tentang perkembangan daripada hasil renovasi stadion Kanjuruhan yang ada di Kabupaten Malang ini. Sekali lagi, mohon maaf bila ada segala kekurangannya, dan tentunya tidak lupa salam hormat kami buat keluarga di rumah. Tidak lupa juga kami senantiasa berdoa buat rekan para subscriber dan para pekerja yang dalam naungan PT Waskita Karya dan Abi Peraya. Semoga senantiasa diberikan kesehatan, keselamatan selalu dan tetap bahagia bersama keluarga. Panjangkan umurnya, murahkan rezekinya. Itu harapan dan doa kami buat para subscriber dan para pekerja yang di dalam naungan PT Waskita Karya dan Abi Beraya. Sekali lagi mohon maaf bila ada penyampaian yang kurang berkenan. Kami akhiri. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat rekan semuanya. Sukses menyertai.